Pass auf, die Seele haben wir gerettet. Und jetzt dann mal mit dem Bullen. So, nein, nein. Oh Gott, dieser Zwerg. Macht die wahnsinnig. Möchte die Kugel ins Gebüsch schmeißen. Schaut so aus. Wie schaut's aus, Zwerg? Munter, du. We did it! The magic ball led us to Hans' hideout. Hans' hideout. We even saved all the Yule men. But only Hans can disenchant them. I'll take. Perfect! Now we need to return Hans' soul. Hopefully, he'll realize that he'll be happier if he's kind. Come on, Asdis. It's time to make Hans a good man like he was meant to be. An Hans sei Seele, wart einmal. Wir tun ein bissel rätseln. Kasperl, Hans Zwerg. Der passt do rein. So, da kriegen wir jetzt Gingerbread Man. Einmal. Firecracker. Was möchten ihr? Einen Cracker? Jawohl. Runnergeschossen. Da schau her. Die Kronjuwelen gebunkert. Hey Mann, jetzt is mir glatt das Spiel abgestürzt. Pass auf, Buam. Durch den Absturz hat er 5 Minuten von meiner Aufnahme vernichtet. Eine schöne Bescherung. Aber wir waren da erinnert. Ich glaub, der braucht einmal ein Watschen. Mit der Spachtel, Niki. Aber, wo war denn das? Da war's. Pass auf, den Schlegel. Ein Flascherl. Und ein Puzzleteil. 33. Ich glaub, auf die 48 kommen wir nimmer. Und Bein? Mag ich nicht. Warte mal. Geht auch nicht. Aber jetzt geht's. Hätt ein bissel hart, dann geht es schon. Dann biegt er schon. Eine Politur. Oder so. Geht das wie nei. Pass auf, den Gong haben wir. Und per Gongschlag wird er beseitigt. Und Mister Trappedog nittert. Scheinbar gar nix. Oh Gott. Ja gut, ich muss die ganzen Dinger beseitigen. Wobei, machbar, oder? Hätt ich gesacht. Wobei, kann haarig werden. Oh Scheiße, die schaff ich net. Ein Kugelchaos. Ich dät mal sagen, wir haben schon verkehrt angefangen. Du musst die Kugeln eher hinten wegschießen, ha? Dann haut es wieder zurück. Geht das? Dann bremst's ihn aus. Und gescheitert. Badaboom. Und gelb gibt es nimmer. Aber mich hat er weggeschissen, ne? Das hat er mir nicht verraten. Schieß die weg. Man bräucht aber mehr Kombos, oder? Dann schaffst das. Oh Scheiße, jetzt wird wieder eng. Aber du kriegst permanent die verkehrten Kugeln, gell? Hey, fix, Mann, gib daf. Und, hat er genug? Ich glaab, e gscheite Watschn hätt er do. Dann hätt er's aa kapiert. Und Hansi, bist du geheilt? I was such a monster. Even magic can't change the past, but I can redeem myself in the present. Well, Yulman, we're running out of time to distribute the gifts. Let's save Christmas. Asdis and Jonas returned home safely and even finished decorating for Christmas before their parents arrived. Merry Christmas to them. As for me, I have to go. But I'm sure I'll pay them a visit next year.